көрәчләре төкелгән. Бүген әмчит бәйрегә гинекология ырларын тоһрынан кепсек бит. Күнде көрәчләре һәгә әмчит бәйрене көрәт. Бүген өлҗит келле рубрика өлҗиттер. Бастакы номердә республика булыгытын медицинская кинен гинекология отделениетен һәбедисе Неустроева Татьяна Николаевна. Үтөкүннән Татьяна Николаевна. Үтөкүннән. Кәнеке бу хылларга әдәр кыз яктараймах операционнан төрүре кесеребез чинин төрүре әлбәнерди. Мен карабынан примерно кас 2 яктар. Или кесеребез чине, или оперативное там разрешение. Тон булар булай бу да. Беречен тохтан булган сөй. Белеңге әдәр кыргыттар агыр астараты. Малоподвижный образ жизни. Он беременные эти олорна латнеры кебегеллер. Они инфантильные. Хох, а гыллар не был бата. Инфантильные в основном урку физической нагрузкой инхох олен кен бли на физической сейдылары хох. Инфантильные дер в основном. Хака кыргыттары. Олен бланы оглары ладна каланы кен бейлер төрәвәттер физически ыры каталлар ага. Он бу төрөтәннәр генераль осложнение бар дендер кесарево сечение килдер. Он кыналлар ага, операциялар тоди така дорубы огын ылы ханада чөчәме дорубы тасыннады. Олар бу отделен олен оны беха медицинский центр бу төрүксе эми барта республикадан ырхан чөчәр келелер. Он ырхан чөчәрен итого гимбир ырханы төрүлләр, олен басаннан гете 6-10 хеттон бергән үксә кесарево сечение төрүлләр. Бие центр бүтәгәр. То есть отделение атыр чапчыкытык төрүл яктар дигән сух. Бие отделение бата бие центр бүтәр була. Бие гинекология оләли бит, гинекология он на акушерство ден олахатыттар. Ну, олахатыттар. Рядом когда баран акушерство беременной чечен төрәтер, бие була на беременной чечен до какого-то срока. Латнарын беребит, кырасрокта. Самый таргамыт эйга кесарево сечение ханык патологиялары ырахта кирелдер примерно. Билеген эко нагэлбэх олен булана эко нагэлбэх олен о эко кэмэтінен нагэлбэхте хаста чуше беременный болар. Тюданнарга бастыкы беременный болар. Олен тюданна чуше олох туга даровията хюльбэлять кыстан улахатын була. Вот та. Конечно, кини кен бейте төрүргер беременный булан он тукатын выхаживает дыргер ырхан булар. Олен в основном мен гана тахпына онукта чүшер за счет таких женщин элбәйт булан кесарево сечениями. Кесарево сечение ден гимбир нага тох ырхан операция. Потому что бу операция тюмгүнен здоровый окоторюхта, чучеми здоровый халыхта. Матканы ого үескүр органын быганнар огонылалар булабытта. Ол быспыттары тигеллер, он тукалары чүгейді госпатауына. Ол ангыз кырыга беременнестера, ол тугар бастаргар үескөнеп. Бастаргар үескүр, ол рубецтаргар, он ол... Чәргеде, сиренінді. Ол бастаргар юскер, он бы ого месте это было, он на гостан баран. Иде ол бағы сен, даже мочевой пузырь кабаққа тие сосудтары тымырдары барар. То есть бұл плацента оғыны ағатар орган кейден әлбәқ тымыры өске текті, тымыр үйінен тақсықты. Тымыр үйінен тақсан, ол бағы күрдат тақсан, даже кабаққа тие барар. Кабаққа тие тымырдар тиелерде. Буманник осложнение было на чучага, холовер улахан угрозы юзкер. Ангыска кесарево сечение тыгар, холовер операция тыгар была на хана баран бу чуча өлене. Потому что... Бастаки кесарево сечение удачны, икис кесарево сечение уже... Икис, үгіз, төдіз, бігіз кесарево лах чуча келдер. Онықтарға с каждым разом сложнее и сложнее бывает апеллировать. Кана баран өлән калынып, ол кесерү кемегер. Оның осложнениелер на әлбәтлер,
тоді така хлтанглая бу хор был рівне працем чечевіт анкскі грига імікелер була. Емі кисерілан келер. Емі якіс рубець булар. І он тан усігін келер емі усіготунлар. Ол курдик был рівне чечербіт урку чечербіт ребілен келер. Олін хлтанглая бу манныка сложнення альбетер альбенігер. Урут манныка сложнення агаях булар те тоді така кисерів агаях. Білігін булана бу кесарево сечение на гельбе, манник осложнение на гельбе теми. Бо манник холоброл юмит операция тох пациента, когда ты виндаване, когда операция лыты? Ту он канник камену мороты вообще? Ага, урут плана тох хана ребарбатын ден, келимся матка тын кытталан брагар этивит. Бу тугун плацента тын, да? Матка, не? Плацента, да. Яичник тарабартын брагар. Того, яичник тарабатах, матка. Яичник тархалар ад. Яичник тархалар, конечно. Яичник тарден это гормоны гормон женские. Гормон ага. Оно, бу келимся матка тын кытталар этивит, бу тоға тарды бактаре. Ман тоға тарды бетаре холор, хан олох, как из ведра льет. Ведра это убарайын кудык барар. И тут же чечен охолор. Элянкирам бар кейде. Конечно, 3-4 литра на час барар. Сосудтары нагаулыхан болар по плаценте кейін. Білеген бұл ана, эти, даже ол матканы удаляй датары, урут бұл ана имеет центральный клиникар гыгдар дебет. Чтобы без кровотечения, ты чөчен дым нахалар ары. Оғатын оны чөчен. Москваға гыгдар или Новосибирск? Москваға, Томскайға гыгдар дебет. Бұлаға яқылағы да буквально. Питерға гыгдар дебет. Онтан, кәнеке бұл центральный клиникаларға тох, бұл матка сохраняет операцию, он уже был под тренистемит, бегеми, он уже потом был работан, вот был интернет, киренкер хатыр был под интернет, он сайтер арибаттар, барта хору, ну в тайне содержат, он уже операцию, кистеля. Он там им была она бы увеселен подряд, сочика была она на гачой конгресс был, сентябрьга, сылай, он увеселен подряд был хджебен, алта хетте зал тухары хасыд тыки хадери лекции болыр. Оны талхаджанын хүйрен көрөгін. Оны барахаджамын бұйыл видеоға көрбетім қайда хоңыролыр. Оны көрен бар кей хатын хөпе бітті ғана ауды. Ол кәнеттен келемін бұл жи төддіс чөшебін операциялады. Төддіс чөшем маткала ақтағысты. Оны чөшері көдіқ бұна үйрелер, вообще ол кәнеттен кей астынар. Чөшені дөрі еген? Матката да қалыр. Матканы да қалыр. Маткатын да қалыр. Отша кені, о кәніттен үсі оғылының кіқті? Оғылыныр, әбіғәді оғылыныр дейін болбатақ. Просто матка – это женский орган, который очень нужен женщинам. Чөшер бұл аны ұрыт удаляйды атақы. Вроде бы без кровотечения удалили. Қаны барбақын операцияны матката оқтығыста, но чөшерге это стресс. Шок. Шок, что без матки остались. Он на улах Эдарин чешер бар блачлер. Он там ближим плана был чешер план юре, но это салерин коренки юре бейт. Урут плана Москва барахтарин надо. Он на улорухтарин надо. Он на кетегехтарин надо. Он на химбир хатчевар. Вот та семья бейт гота ам бар бат. Кергене бар. Это материальные тоже эти расходы. Расходы. Расход пела кирельдер. Расход пела кирельдер. Ближим плана комфортно там на бей центр бутыры кирен депрессия на сам барахтарин. Юрикет. Вон на отделение все то время сана киллери сана нема. Бихлай то хай сана киллер готовит. Бастан услад улана то гистерилизекторскопия один огур бупут. Ол была на ми бумажка игер искенюскир. Искенюскир ол искен была на искен тенгултан чуче на ханнера. Олох анемиялары тюдон бион гемоглобинга дейрі қандыралар, менструациялары най. Оны беге бұлана ұрут, әме матканы удаляйды амбарғары дейді. Бітті матка хоқ, қандыры тоқ хоқ. Білейін бұлана егедже керемет, видеокамерадан керемет, оны растыр методы ай бұп бұт, айық бұт, оны оңыра бұл бұп бұт, әме Москва айөрінен келі. Трубкалах, эндоскоп, камералах. Камералах, он резиктоскоп, бұғар тоқтақ, крючок тақ. Он бы. Тогда бы, тогда в субсолардаре. Он думал, эти керемет бы гнули бы, ведь те чуть опухоли там халар, матка теми остается, он ханнер попал. Ханнер попал. Ага. Он была на климакс старых, где чуть время ханнер ларгар, из кенагохаря ханнер ларими.
Он была на термической баллонной облации, один он был под кейн хулата. Это без удаления матки. Без задачи вот тень матка на хал радует. Урут нар удаляет дани хилерет, миома бар удаляют. Бегуланы миома лахчуча, если бион да хаст лахчуча была на матка на хал рандитаны би оставляю. Он облигин была на недержание мочите на то на таргамыты ыры. То есть так чуча урут тетю бести он аллар улахан иганнах аллар тарюллер. Олеген кейн бли иттерин тупат булан хаалар. Алталы хеттели хыл эдер бай чөшер памперске тәҗәләр. Уны биләннәр бехын хәлбәх чөше аны операциянә тәхсибта нагада булны. Бу операция ула мало инвазивный бүген уңа работ хасын тәхсар. Хасын би чихайдатан хөтәлләтән кая кире бер тутар. И довольны уходили. То есть ул иге хатан тупак булуден урологической операция был батах гинекология ген. Урологическая операция. Урологическая. Гинеколог тормозил. Бегем ён гробдонок. Волонок тивити один петля бар специальный. Оно уретретен анны на там вот эртадан бери вот уретретен. Вот чё вообще чё бывает тут работало. Миомалар ген динди. Миома вёску ген. И тип жактар здоровье тир тух бечинтен вёску искен болы. Искен дико я был. Доброкачественный искен. Доброкачественный. Оно тух. Иксе гормональный. Гормональный кегелли бар болды. Гормональный кегелли. Оны мандык чөшерек тебе операцияны кепсете битти. Кепсете хат не бәт ханны кара стрессовый ситуация бар булар хор. Улахан кергеннәр. Ага, кергеннәр арасын барар. Кагыс эр кергеннәр тохары бул бу торы окей ноглым матах. Чи торы стресс бар булар, который он миоман улатнар, мин халабранык. То есть стресс нервы аксар. Нерве болла ана гормональный органдар гоксор, гормоннара түнктан үлелер боллақтарына жау искен үйнен тақсап де. Оны болуын сәт. Татьяна Николаевна, бұ біраз бұғытнанын бұ оғылын оқтырын бағарар или оғылын арғы жақтарларға бұ өлдебаққа сөпке оғылын оларғыр тох себе беременді. Эдер кыргыттарга болар тохтен этемеде. Беременне вообще ки беременне булара эдеттен билемне ихта. Чтобы не случайная беременность была. Буланын ихта. Буланын ихта. Эдеттен физически он эмоционально и холовор бейте белем булыкта. Мана беременне буларка. Бу беременность бегает желанный булыкта. Случайный блогта, бейте багаран туран беременный блогта, бейте багаран туран бу беременный юре кете. Кютюхтах. Кютюхтах, он даровый дик ахардыхтах. Он была на тарюргер была на тох, бейте тарюгатыхта. Беременность ен иры булбатах, это физиология. Холвар, он горох эдер кыргыттар беременный буллары хатан халлар, консоматтар. Оғыларын бұланы за двоих дейді ағылылар, он тұқылар оғылыра емулатан қалар кейін түрәбеттер. Оны настройдары бар бұлықта, бәе түрірге, чтобы без осложнений бұл. Тоқта туға қоқ бұлар күдігіна. Кесерве сечене хембер операция бұлады. Операция – это риск. Қағын бары, қаны барын хөп, матката қоқ қалын хөп, бұды кесерве тігір. Оғыта травмалынын хөп, бәйте травмалынын хөп. Олген барды естественный бұлықта. Бәйті түріқтақ чөші. Оны білімнен еқтақ. Оны сойу время түріқтақ қолуыр. Хорық чөшер бұлан нәхәлбәқті абортатан баран тюдандар ғарен же, өйтенендер үлелері бар, жилері бар, все достатки. Оны тюдан хастарға кәлінер беремні бұл ғатылыр, қайылыр. Мен ғана бар әдер чөші түріқтақ. Әдер дұрубай чөші, әдер дұрубай чөші дұрубай оғылыр түрір. Дорогой олортон, дорогой олортон. Да. Он, эдерки, организм гимбир дохпл, эдер булади. Дорогой олен, оголорами дорогой болор. Он тон тюдан тихастах, ин тюше тюри блохтрана, нага часто ирых оголотрюллер. Дауна. Синдром Дауна. Синдром Дауна очень часто. Очень часто. Ну, то есть и на раз аномалия развития. Аномалия развития. Хромосомные аномалии имбарта, тюдан хастах тюшертен, каир. Терюллер оғылыр.
Оле надо все свое время рожать, все свое время беременеть. Он на беременность обегает, беременность обегает беременен, багаран, беременный блохтер надо. Беременен, беременен психологически, он и физически. Камнана, неинку, бутчингаран сайнаран, неинку. Он хорох кыргытарды случайно им беременный бланхаллар. Кеткеттер хох, поддержкалар хох. Конечно, бу беременность кенлерге очень ырыханлык агар. Получается, потому что ты мингана бар ого джекерген ие төрехте. Агала иеля плохта. Мин онук тиханым. Тонук бул. Оча бар да ичге було. И беременность ещё дега гыга. И чуше если төрүргер белемненер булана ырыннан төрехте ан өйдүр булана бейте төрөн без операции. Тасын хеп. Чөп, Татьяна Николаевна. Келең аджиктау кармақтан. Өте күйінен күнді көрәтшілер, эфирға басы көме рубрика ұтачы Наталия Иванова барбын. Бүгін беге националі медицины кенекер, гинекология дилентер Галина Джиститора бұд. Бүгінгі көпсі тебет жақтар дарубетін тула. Матрена Максимовна Миникована кытты, гинеколог бұраға кытты көпсі тебет. Өте күйінен. Өте асадынан. Ага. Қанды күн жақтар ұрылары ордығыл бақтары бүгін күнге. Бастатан туран жақтар воспалительный ырылары болар, бола бетер тымный ил, инфекционный ырылар, ол кәнеттен искәлмәр, матка, яичник искәлмәрі, ол кәнне рак болар, рак яичника, рак матки, рак шейки матки кирсер. Ата, бұл гинекология кетігер қандык ырылар, қандык тұрғыттар басты көмені еттелері? Басты көмені едді ырылар, бир қасты бөлі қарары қағы бастығытынан ісірді олы бетер острый живот болар жақтар ырыларға онына жақтар ханым бар еді острый живот әбетер ісірді қасты ырыға болын сөп бастатан тұран гнематочная беременность апоплексия яичника ден ырыға жақтар тымнитын онына инфекционный ырылар түміктері болар. Антон, бұл қандык түгендер ордук ксаллахтары, оны кутталлахтары бу. Мыстыгы очарат острый животтен клиниката үксүгер бир болар. Жақтар органнарын ырылары ис түге ырытыптан сағаланар. Бастан нөлүйөн ыджар, онтон күйүрөн-күйүрөн опсенен иң барытыгы ыджан кирен барар. Кихе олар батта тулбатта болар, иң үлілер. Опсай тұрғын мөлттүр, қотуы кәлен сөп, хан кәлен сөп, онына температуран тақсын сөп. Анта бұл ісі ұрыта гинекологияға тұғы ұрыталағы атын ісі ұрыларыттан. Қайдақ бұл білер жақтар гинекология өтінен өтжелер бенден? Үксігер ұрытыттан тұтылықта қайдақ қанны ғырынан өтжелікінен бастықынан нематочынай беременес болағына жақтар ұйдағыда кәлбет, тест на беременность положительный болар. Онна гинекологка баран узика түстігіна маткатын егер эмбриона соқ болар. Онна обязательно кәтен көріқтарын надо. Нематочный беременностен маточ беременность эмбрион маточный трубағы өскен сөп, яичникі өскен сөп. Онна хорық түгеннерге атын органнарға не сұстын сөп. Бейхі күсігер маточный трубағы өскер. Құтталай дейін маточный трубаға сайдар беремінес болуығына маточный трубаға қайта барар, онына кровотечение ғанар, хан барар. Оқшауына внутренне кровотечение болар. Әне ғағалыңды әме үстіге ағыладжан керен барар, үстіге ағыладжары олық күшке ғыладжар. Тоғы жетекен ханың бара тұрар, тоқтау бар. Түйеде самочувствиеді мәлттүр, қоту өкелер. Анта апоплексияға қайдағы? Апоплексия яичника ден жақтар ұйдағытын күтті хебәстәғ. Даровай жақтар ұйдағыта ортотынан сүрбағыз күн болы-болы кәлер. Апоплексия яичника ден яичник қайта барыта, күйіске қайта барар. Ұйдағын ортотығыр 14-13 күнігер овуляция ден болар. Жақтар организма беремінен боларға білімденер. Яичник қайта бардағына. Ханыме барар, күске барар. Тоғы детерген яичник ханын әргейрі үчігей. Олеген
хан барлагана хан күске барар, элдах барар. Эмиеса галланыта исырытыттан эмиске остра ухаганан бахтани бакурдук гыры сагаланар истүгагар. Эмие хана баран жактар офсай турга мелтүр. Эти этилим түгендерге бастыгы мене хада оңрабыты. Бастыгы көмөнү жактар ханым барытыгар, хахандаганы жыяга олорон, бейем тенинен жарыктанар хатаммат, тоо жетерген жактар бейтин ологор кутталлах түгендер болалар. Маннык состояниялардан кихе өлүөнсөп, олехен бастыгы очарытынан суха көмөгө эриягер, 0-3-ка, эбетерже бейат кыйын хаман тер болахатна гинекологка. Күнлік әрәтшілер, бүгін бігіге Матриона Максимналын гинекологияға ордық құтталақ, онықсалақ, түгенлерді оған кепсетті бет. Әтенгі ғаджан бастығы көме рубриканы көрер болуын, анығызғы эфирға көстіваққа дейрі. Үтті күнінен күндік әрәтшілер, әйгі болғым тоғытығар айылға білеға рубрика ұтачы Мария Антонова. Бүгін бігіге еқа Бүйір қабағы ұрытығар, онына жақтар тұмын өзділерігар тұттылар, оттор тұстарынан кепсек бет. Бүйір қабақ, онына те ұғыр органнар, олата гинекология, онына те бартығы бәстәктір. Олығын болағына келлерге тұттылар, оттор әме иккенлерге көмілі әрділер. Барабая матка ден от бар, бұ кені бігеғы болағына тоққа үйнер. Хақайрин ғыраны сататы Ленскай ройуан Иркутскай күтті бұл сахар хирігер мама чуэскі район ден, онын әте Иркутскай обласқа пеледу үйгеме бұл оққа хөп тұғыларға. Кені тас көріңінен болағына чина луғавая ден амайгыныр болар. Ол күнан баран кейіні Луғавайы ден оттон кені отай атын составынан дағын атын. Кені составығыр әлбәк туық бар. Сын, мет күрдік, әңін наға тұхалақ бұром күрдік, фтор күрдік тұхалақ микроэлементтер балар, онына плавоноидтер балар. Бұ маңы болағына настойың ораны еққа хөп, әбетер бола спиртовай настой көңір оққа хөп. Настойың орырға бір столовай ложка отылабыт, бұманнық ұлабыт, мәлілі біт оту. Онына бір стакан уға настойды бұт, үрбе мүнет ұстата. Онына сейделен барамыт, бір күн ұстата ол 200 грамм настой бұтын иғен бүтер еқтәк бүт. Бұ болағына үті гинекологическая ырыга, миомага, эрозияга, эндометрика, тымныен ыйжаһыңа наха үшөйдүк тухалыр. Кинини боллагана коловур хүрбе биэс отут күнүхэн баран, онча күн берер ыптан баран кастагыны төгөл төктүрүен катылыкка сөп. Бүйөргө кабакка онуна те жактар тымныен ыры жарыгар наха тухалак от. Артилия однобокая ден, нючалы хрукка кирирата. Ону тағынан бұ зиберовой продырявленный ден от бар. Бігеқа үйіммет, оқынан баранты келі от, кирядаға үйіннер еққа хөп. Ону бұ тымныен ғайджар қабақ, бүйір ұрытығар, онына әме әте беременнай шөшелерге оға кәте ғайджар жақталарға әме бүйірдерігер әмтерге тұханыққа сөп. Отты оны бұл бары білер бі күрдің кирядаға қасбейді ғылға календула үйінер. Календула үйінер еққа сөп. Кені бұр ұстой бағайтық үйінер. Оқынан баран маңы шай күрдің иеғы деққа сөп. Кені болағына тымныыттан, тымныыттан, онына үйеғі тағарар сувойсты болақ, иіктетер сувойсты болақ, онына А витаминнек. Составы мешой бағай, онын көмейді хайғаныққа сөп. Онын бұл календуланы кеге қота үйіннерен сөп. Оны тағынан бұл крапива дубудомная денте ұтырығы қот үйінер. Бігі қате қаңғаласы ұлғығығар Ленскай генгін үйінер.
Оно там был мне креда, а мне уннерека. Еще я бывает уннер, окон амбаран и те уннерилеры мне то каждая группа арахсаллар. Бейлерин кимическая состав тарнан, бейлерин кихека, ки организмгар то жайларнан. Оно бу холовр креда астака кини туга хуак баратурар. Ола табили огрокут креда тем бартам бидян хеп. Он эти нюшелыта растения захватчики деннер баллар олор истерер кирер. Олихин холовор олбор кытытыгар били туа күрүе курдугу үннер яккасып. Кине хасам маңнай таккан келер. Олан боллагына кине эти энергетинен наха күстөгү үнөйүнөн билдер. Онна хаскы били кыхын устата организм мөлтөбүтүгөр биги организм мытыгар надылак витаминнери, микроэлементтери барытын бу крапивага бар. Онан кенесе бир деген салаакка да туттуу көп. Катаран баран бу эм курдук кыгын эме чай кынан, настой кынан туганык көп. Итини таханан бу бийека үммет Горный Алтайга үйүнөр Красная щетка ден наха үчүгөй состав так. Бу кени составыгар тох природные гормоны деннер балар. Олат эти биги коловор ухур органнар, она щитовидный щитовид кабыт, эгин барыта бу гормональный турукпутуттан организм мыт гормонын составыттан тутулуктах, олону кини сагалан берер. Бу коловор бу от боллагына эти жакталарга болла миома, пребиме, искен ырыларга. Ол быгар эти онкологическая да ырыга кеңдик туттулар. Кини онна биле гормоны ки организмгар бередектир болан эти ырылар быт, эти искен ырылар да боллун, арастымны да ырылар боллун, эти ухур органнарга коловор аденома простаты деген ырыгаңын наха тухалыр. Кинини болагына бу коловор мехиде кача бу маннык бир столовой ложка курдугу ылалылар. Онна настой оңорон 200 граммуга эме настойдан баран. 15 минуте туруран баран ол өсө бодиной баняга тутабыт. Коловор ити ундан кутабыт. Ол кутан баран мыт өсө били оргуе турар уулак ихикке уган мыт. Оно бодиной баня ден аттыбыт. Оно 15 минут оргутан баран мыт. Ол бу болагына 200 миллилитр гадылы толуран баран мыт. Күнгө 3-4 столовой ложканы ихеги жабыт. 30-15 күн ихекка сөп, онна 10 күн перерыптан баран эме 3-4 төгүл катылыкка сөп. Олата хылаңарын быга токту ихекка сөп. Онон болагына бу, ону таханан бу ити кеңлик тарган мыт щитовидка ырытыгар бу красная щетка мен ага тугалак. Кини кинини кытта боллагына лапчатка белая ден. Бу эме Алтайга үнөр от силиге бар. Ол ону кытта бу манда эме гормон бар. Ол ихин боллагына эбехет эти туокка щитовидка ырытыгар иккендерин жүрөлөн эме туганыкка сөп. Детинник оту таба туганаңы доробой атыгар көмөлөгүнүң доробой болуң. Үтүү хастарданан күндү көрөчүлөр. Бүгүн биги анатомия рубрикага ого үөскүр улаатар сайдар органдары канныктары уанна кайдах туруктактарын ырытабыт. Мен бу билигин илибер тутан турабын ого үөскүр органдары бу ортотугар маатканы көрөбүт. Маатка күттүнөн кетит сивиаскалар баалар. Бу сивиаска ихигер хылжалар бычча кайдар аатыры ээшниктер. Онна маточный турбалар ден. Ого өскәне яичниктан сагланар. Сайдыбыт эйсе клетка бу яичниктан таксан матка салаларына кабыллан. Матка трубкатын эгер кирер. Матка трубката кетит
кетите сантиметр курдук. Онтон матка диеки өттө кырагас иһиттен кәмейе 2-3 миллиметр курдук болар. Сайдыбыт есекілетка матка салаларына қабылдан матка турбатынан устун матка иһигер кирер. Бу манна матка иһигер кирен кини плацента өскүр атын тымырдарынан өскәбет оғы арас тухлах әттіктер кирелдер. Ого матка иһигер сайдар биремете 9 ый. Медицинаға бу суроктары неделеннен өсті ағалар. Оларда 4 неделеден болар. 36 4 неделе. Ол күрдік оға 3 ыйыгар. Кеге олған кеге тұрғар майгыныр гына сайдар. Бұл мен қолыбыра илейбер тұтан тұрабын. 3 ыйдақ оғыны 10-14 неделелеғ. Көрірге күрдік бұл препарака көстер. Оға тұғық бар. Кихиха сөптәк әте сине, нервная системата, тымырдарын системата барыта сайдан өсі әбейтін кене күз ол болыра бұғарылдыр. Бұл сұруаққа өзі аппаратынан бірастыр. Оғы қайдақ сайдан ерін көріктірін сөп, оны түріп бүттір бағыларынан оғылыра күзді олды боларын әме бағарықтырын сөп. Өсі бір препарапыт көрдірір оғы түйет-түйет аңарыға қайдақ сайдылақ болын сөбін. Бұл манна мен бігі көріп өт. Оға түйет-түйет аңарайдақ, тоқтағаны кене қа, қолыбыра кене сайдыйды көмчілі мәтіған көріп өт. Оға білден тұрар сайдағына иетін опсайдыр оба едіттен ұлыған тұтылықтақ. Ол ғынан баран арас ұсыл біречинелер мәйдәтіқтеріне оға сайдыйды әме көмчілінен сөп. Ол күрдік бұл білген мен бір препараты көрдіребін, бұл манна бігеге көрібіт, оға олық мағаттан атын сірге өске бітін. Бұл мағатқа тұрбатын егер өске біт. Тоғы маннық болын сөбі, бұл нені көрдір бүт-бүт, онны мағатқа тұрба, мағатқа декі өтті, ес өтті олық қырыға 200 мм. Сүнінен бұл олыған бір шинеті тұмны яғында. Ол ата матка деке өтті кыран қалар, енегінен біле сайдыбыт есікілекі көйен матка егер кербет, оғы матка тұрбатын егер қалан қалар. Нұтчылы внематышны тұрбыны беременістенір. Оны тағынан тас әйгеттен, тас фактордар денір әме білден тұрар ұлыған орулы анюлар. Ол фактордарға білден тұрар бастықынан кеселдер, наследственні, әбітергені информация ден. Олата оға иетін ағатын түрділеріттен қанырғыр еңен қалбыт наследственні информация келен оға сайдыйтын әме көмчілен сөп. Ол ғынан баран үгіз өтті. Беге бұл күнне ұлық бұтыр көрөрбітінен мәдектерін сөп, арғы онына табақ. Бұл бияға көстер препараттар бұд, оны чолкайдық көрдіріллер. Қолыбыры бұл 5-5 аңар ұйдақ оғыны көрігіт. Бұл кенеға бігеге оғыс айдыйта бұл құллары ұростыва денер. Бұл мен тұтан тұра препарат бар, бігеге көрігіт бұл ұростыва қаста көрігін. Қолыры бұғыға мәйеті хуақ сирейін сайдыйты бұ күллі бұд. Әті сиіне әме оғы сөптәқ сайдыйтығыр олық сөп түбес бет. Өсі атын препарапыт әме чолқай дүккөрдірір. Бұ атақтыра сыстан қалбыт ұқылыр көрібіт. Күз елейтін айдағына әме әтергілі көмчілімміт. Бұ препаратқа әме чолқай дүккөрібіт. Бұ оғы сирейін түбетін ұростыватын. Қолыбыра кенеға бұл дегіне мұнна суық қарыға әме уақыттар. Серей ұростывата, оны тағынан елейден атаған балығанелара кене нервны системата әме сетірі қайды батаған көрдірілдір. Бұл бүгін үріп бұд оға ұлатар, сайдар органларығын қанна балыры. Бұл орган мұд таз ұңғығын егер сылжалар. Үгіз өттігер, матқа
иннин диекки салаллан сытар. Кене иннигер кабах, кеннигер суон хогос бар. Манна дагатан эттэкка колобра кенелер тумны яхнара бу матка, онна бу органнарга эмия жайян сөп труктарыгар. Иекихи Егер өсі әлбәқтік, частатық көсір күнне алық бұтығар тұмны ей процестыра, оны күтті арағынай опухалар өз кәхінлері. Ол күрдік бұ беге препараттар бұт көрдіріллер, еешінік рағын қолыбыра, бұ алыра өттігер еешінік бұт бұтчақай бәйтін үшуғай тұруға, онтон бұ өе өттігер еешінік егер өз кәбет еті рағы көрөбіт. Рак ден злокачественный опухоль денер. Он бу манна бу препарака көрөбүт матка шейка тигер өскөбүт эми опухоли ол егер олорор сырдык опухоль көстүр. Бу препарака беге көрөбүт бычыңтан өскөбүт фибра миома матке дени. Матка бут матка бу тухтаганы Улатан тақсыр, өсі кене олық қырауға төбетін арасмері кәртең нәқ болу күтті улатын сөп. Бұл препараттығыр көрөбіт әме ешінек арағын, бұл көстін тұрар, бұл сыпсырдық егер әттіктер көстілдір, бұл ешінек арағы. Оны тағынан бұл өсі бе препараты көрі қайын. Нучалы аттанар сальпинга афориттен, бу манна тымныяхын яичникка, уанна маточный турбага болбут процесстары көрдірір. Бу болон сөп, уанна өсі көнірі тымныяхын чистек тымныяхын болбатақ, қолыбра спиралинген турбут ең кемнерттен, ол кемнерге әме өскен сөп. Онын иекихи бетин дурубетин қарыстаныяқтақ, сотыру-хотыру көрдірі нәсіл жияқтақ, онына білін тұрар бұ тұруқтарынан доғы мәткірі тұруғар мәхе көхінне дағаны гинекологтарға баран, гинеколог бірастарға тиен қаян дағаны көрдірінен исследование баренады. Там бүгін егер мен айтан көрдіқо рөбін хабілті өте. Күргіттар бұд, оғандақтан ұрығыр хақ құрдық болан кәлелер, оға түрі үрі проблема болды, ұрығыры құрдық болды. Білеміне істен үрі бұтан әдіу қанады жап жұрдық. Білеміне бұл бүкі бұртан қандар үрігі құрдық бүші көрігіт. Жегінен бұл физиология болады, айылға бұйдымын. Оға өскіқтіқ, оға айдықта, оны айылғатын төбіқтіқ. Оны беге, білеміне жоғын қандары Сығымыт білеміне кейіға қандар олық. Көл бұлағы тұрырын бұрымыз олық, екеуі сауған құны бұл олық біреме тұмаққа кәйтәжін жауды. Оны бұл бұлақта. Просто білеміне күз әді білеміне болуын еніне бұл бұл атшылар біреміне еқтенін ады. Білегін ұрын әлбі әтті, ол да болылар диагностиканы аға күйінде дей қанады. Ұрысының артық лаборатория оғар, өзі оғар, сүйдеген әнтенен шөбәті оның ұлы бұттыра. Білегін бұл атық барда бар, олғынан бұрын жон бейтін таптанарын аға жапчағы тиелік. Таптаға баттар бейдерін, коллаборатиядері олыр. Ұғыл болыларға мен күртін тәбін аймақтары Ике, не, ике ага көсім решебі бәтігілі тұтығы бұд, аймақты болды бұдді бұдын. Бейін дағаны аймақ олақ оғылар еге бәлекеленігі тұ, қандар ұрттігі тұ, дұрғая қайдағы, қаған түрлер ұғыртыне бұланы ақыттен. Бапырғы тоғар тұлық тарип баттыр, кім ұсталады, қайдақ тұтшетте. Бапырғы тұлықтығы ұлы Оға түрлер оға ұсылайлақ болықта қаяндығаны, әрдеттен почыптан ұлындағаныры бұға түрлергері егетті олығы үші болықта. Ең аға әтіртен ұлдық жинне ақтық сөбені берер кейі оқ жұғыз кейі. Оның оға мен ақ бар болын қалы оқта. Оға қаянды баланың ұқта, түрлер кеме, ұя, сыла барта.
Или хантер на сулу, вот я видел, был он тентререн на копчик потаступолар, или тора перелом нахполар, или хараган тора холлахполар, он ум на калибрине был мне. Да, он был на бартенолах, раз лискут докшисет, да, блин, ну человек такая продажная была надо, а чебраска, я на строжига, тортургер, кирин дальше, в тенкоргер, у другого была. Холобр даже, блин, кустала, где туркулистая, где кто-то кистиллер, симбин билленкелер. Түркілестер болған беренген ұтуары бағады болады, жөнттен кәне кәлемін жөнің дәті бұл бірені өті барар. Елі боланы кейі бәттар асаны жүр болу, оны кейін де бұл, кем бір даңы бұрас бір дағы бұл әті абыт, қобы сифілісті болын де. Үшекө туралылар, амені картылын жәл бәттер, оны кестен кәлі, бұл жоу тақ бәттелдер. Онында бей бол күн болын көбідігі үйттан, қаян біреме үйттер, нерби бағыты болар, ұтағы соңғы, аймылған, Он был в Ахтах, брат, тенгахита, яхтах. Он как бы сумма Канада. Динахтите Канада, что он был в Калехе, где тенгахи, он сумма Гутвия Мириш. Канник Барак, яхте. А там Артур был в Ахтах, вообще так марм. Крыло Харакана, крыло Кугана, синьюниш. Олем был не я, а он был в Ахтах. Хасада Харакана, я тогда был в гимназии, когда он был в Ахтах. Сумма Камсана был в Ладе. Вот он, как бы сумма, я не лях, я говорю, Настоялахан. Беременный был бы темой методом Ханада. Мин Хлобрати Осколахпан, беременный Ге, не было членами Тавин, бесил был он, курдин темой Олархи Камсан Дивин. Олах, часто она была вот гипотинамия один, на Халдоран Сухлухта. Кысуха Катпола не без Кан прогулюсь куди, матешный плацентарный день. Беяр малый курктакан, большой курктакан, но беременный. Временный вискай бит кан кругами. Это вот бир гавтар кан бир кислород бир млах. Битюрин канек тана тохага ситуация бир эмнин да болна кана камтун кан баран нада. Это кот турем бансат кот пешнин бансат син бир кап кадык. Эн улак бир ол сасеня ошапти бир упражнение бир нада болар. Холора. Это бир эмнин кургата хаян да нетен хаян да баран плавидан куринди мин. Тока Қаян инструктор бар бұлықта, елі кемен сапырбардайушы. Мен ауы келін, барам, атақы дегенесін дәнісі өбегін болын сапылағын. Олы мен қымсағын жетчен кестер. Елі гимнастика лебеде мен нұқтен бас, роботтан көрін. Оны тоқтал бақтен ажор, ұстық тоқтан айтауық. Просто олық бұл олағын құлы бұры. Спинкатан туған тұрағын үші, өй байты қамсынан Будет дыгнна хана. Тох то неки, да качина это выхлубра. Это а сан кан кину не хунада. Кину мы буду грамм не буду ян халар. Он то он сама на лаван жить был, кани когда мы нега гиди был халар. Олен курута на лаван нег, хан нега там буду чекета я джинди был. Наха я дер вот курим наха вере винсеп, наха чего гита келеллер мамалар чудя, наха продюнты. Это наха бау продюнья ну нажил это занятие ходя кое занятие лга. Он нум нег йога ханжаллар. Он нам на фитнес ганджаллар. Фухтал кубе сагана мама кутдула истерем на тугуре манджаваттар. Бетину ви тола храза камсана немсенер лок он уртуран кехле кучу кулу гуда кысуй булади. Тула вар тевстер кургавай кир тахада куамбу кумбары кане ватта. Он дуро биагра чуй. Кучу кысуа бри мене бавати тенир. Хеп таки кетери тенир. Хитар хутар наха чуй булар. Он кулу тегетемне. Эки усуда гаспану кехинар бири кутай жахтахатин. Халубру куаган асрени лах лах на горе о барта бедилдер. Бо о бату тюгурер уже ханалган кирем бар. Я на чир сите бад эдди тюгур. Олин ханник барар ки сибилгун да барахсор на это хпалла. Дикки уса уан хонтен кылгас хондук. Бардан карта ура тиен бара сойда тиен ман кенки барсин. Тюре айту но айтенге кистенге дурувай халдан халар да буллана. Но хабатадук буллади. Хепте огнан бара барста тюгенне апана олак
вакцина не хмбарам. Бидун кидер яхтер. Вот турил на санитар никола мартун алтан кехат. Эпте. Оно манна вот биспан кабрасри дэгам диатур кмлиатур. Тукон симбир. Тахсан барага сиреклер. Эттер уолтурара ингетагатара дэхшил буле кисуба. Чон та диате барам манга токту дэхам баранг. Джонгтинга вахта жагал джугу харсин. Багалхтано багалхтано процент вахпан халдага. Кихи хомайора идэрэ джани дэвэтэ нахандах. Олин тугу даган клеу бухаргуду банка бимен. Карта уратин, карта каттен клеп, катан кутан ничего. Хасан бухарл, атан такой кели. Он на гатевин. Кандан хомет дохотна, мекистахитне, дестахотна. Шулян халаман ятер агатгар дивин. Лучше я бутин холар хомка, кёхсугнан сут ничего. Хасан тарагун чуэй бата шей дэнг уолчанган, дом аркадэ шей дэхаджа мулата дэхна. Он лихи джилагат мэн, он нуллан халар дулла. Ки хейси бе барын тухар проблема бар. Кризис хам барын бар. А буртен усынан, дуатя кайби, бихиге бейбит калатны сыгмы бейбитир. Улах мбапрюлю дахадила улахко, ки бейтин таптават булаана дин, или бачангалы кайда харсаны кадин билбеп булаана ди бейбит, улах бахарбат. Сынала баппыт бей, аялгатан бирлип саамы кталан, саамы ыракан ки көйнен орбат, дыру бейтин харстаханы. Эпте. Бирил ханнатаны атыламбан дыру бейе бартавар. Бэтэм ки бата доктовых бала, дыру бейри ух, дыру бейтин харстахана да. Төрөгөтөн огону анан культура здоровья бар булакта ханнелени огосааттан төрөппүт ине ага жепетик семья итехте ого маны хрыстан бу менен якабит битти бу менен якабит тыңрагым маттагым деп күлдүк отчоно ого барда сыган эн майгын эн сыган көрөн эмне үйрөнөр булла ди отчоно бу кенеке кескелде агыл бидрой булакта ди отон абор тема билин эки кие эпине агыл таксар эки мөрүндө актар. Хэпте их кеки сэнэн тэн наа жүйн дэх шүмдэн гулог тапталу эскүй болгаадий. Тапталу эсэдан нэг жүйн байдаг уваастахан, бэйбэн хастахан жилану гондаг гулог туғдаган тугуғах болдаг, бэджээдэ уғах болгаадах. Тапталтан жүйрээдэ уғалагдах. А бур хуабырал каскача билбэттэн ба бағар болуп болгаадан сол бийдэрэ жизнь может быть. Но больше не должно быть. Это уже улог наяхадах сэнгалгуэвэн. Тапты ханада бебейни, эпитнестан болу ханада. Эр жоннан ки қырыстанғыр бүттір, үйттін таблекка, ищін таблекка лақын тұқнадан еқын. Мен ен таптығын таптығын бағырын. Кіргіттар әттім, еқы тұғымын дейбе тұғымын ұқ тұғымын бәрі дейін. Елі біргін шөй күндер бүттен, оғы өз көнсіп, елі мәбір білім күтталлай. Тұрәуіне күтталар әдір бай олаттар, папы болықта олаттар, ұжы папы бұл дәделер, елер, әжеттер, бұдырғалар, хороға сейсәлі кәселер, бұрасыр кәселер, жүй бай олық. Ол оның қолық, жүй бай тұқ құдып олар. Тұқ не қойып, ансамбль құдып олар. Бір кейші бәді түн дейді, екес кейіп, әдейін аттар, түндіс кейіп, емір. Ярки я говорю, ведь на одном турнире, когда он был косыган, да, он отосыган, он не ориентирован. Потому что когда хта, когда урнан, тупик тонен, третий хор, то он бы тонкий, то он когда он вот он не барбул ханад, кори ханад. Сегодня бинти жаннер келлерин, он как бы вот так на махтана был, чакче сакасарин нара, улаг жирти жаннер, он это темлемнене. Идем в лес, идем в таран, кидем в таран, бегем в бунг, кидем. Бо экраны көстер электронный адреска бәйәт саналар гыдын, вопростар гыдын үйтін. Беге бері бітін онна мантан ордық НВК онлайн, онна YouTube хостингі бұлан көрек қашап. Аныгіз эфир гэдлі көрсе қадылы, чаген сылджың.